Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mikrofon tadi tak berapa jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Terima kasih Doktor yang mengemudi dan mengurusikan majlis kita pada pagi hari ini. Seterusnya saya kira kepada Doktor yang saya tak sempat nak senaraikan nama-nama, tapi Dr. Nur Azizah kata tak apalah, sebut saja secara umum. Dan kemudian juga kepada semula saya kira yang terlibat dalam handwork ni. Terlebih dahulu, apa kata kalau kita mohonkan kepada Allah keberkatan pada sesi kita ini, dengan kita terlebih dahulu kita ini, sebelum kita membantu orang, kita terlebih dahulu perkasakan diri kita. Dan mari kita mulakan dengan sama-sama membaca umul kita, dan kita membacanya daripada jiwa kita, membacanya daripada lidah berpahala, membaca daripada jiwa, dia mendatangkan kekuatan. So kita nak bantu orang, maka pada ketika itu kita yang ingin membantu ini mesti punya kekuatan yang ampuh untuk kita sampai tampil benar-benar membantu, ya, bukan mungkin kerana kelemahan kita atau tidak upaya kita itu akhirnya sama ada kita tidak mampu membantu atau membantu dengan cara yang tidak membantu. Nampak macam membantu, tapi orang yang terbantu tersebut rasa tak terbantu, ya. Jadi apa kata, Masya Allah, kita baca sama-sama surah As-Sab'ul Mathani, ataupun kita baca surah Al-Asas, kita baca surah Al-Kafiyah, kita baca surah Al-Wafiyah, kita baca surah yang semua itu nama bagi surah Fatihah sebenarnya. Saya kadang-kadang buat program kata jom kita baca surah As-Sab'ul Mathani. Dia kata, Ustaz, kami surah-surah panjang yang agak payah. So kalau macam tu, apa kata kalau baca surah Al-Asas, payah juga Ustaz. Baca surah Wafiyah, payah Ustaz. Saya kata apa yang mudah? Fatihah. Okeylah, baca Fatihah. Lepas baca Fatihah, saya kata semua itu adalah nama lain bagi surah Fatihah. Okey, baik. Semua yang cuma saya akan bersama dengan semua yang saya hormati di sini, saya kasih semua dalam membincangkan tajuk ini. So kita akan baca sama-sama, insya-Allah, sebagai kita punya persiapan kita, ya, as kekuatan kita. Dan apa kata dalam konteks kita dan tugasan yang kita lakukan di Canwork, ya, Cancer Network ni, apakah benda yang saya kalau boleh nak kita senaraikan terlebih dahulu, benda-benda yang kita nak sangat berlaku pada kita. So kita akan letak di sebagai kita punya niat, dan niat-niat tersebut kita harap dimakbulkan dengan kita sama-sama membaca Al-Fatihah beramai-ramai, insya-Allah. Okey, sebelum kita nyatakan niat dalam konteks kita dan kita di Canwork, maknanya bos anak dah dapat pergi ke, tak payahlah masuk sebab itu isu lain, ya. Niat khusus dalam konteks kita dan di mana kita berada sekarang, apa benda yang saya nampak perlu untuk diri saya nampak perlu untuk rakan-rakan sahabat saya. Baik, kita pasangkan niat tersebut dan saya cuba senaraikan. Sebelum kita melontarkan idea, untuk makluman kita, seluruh doa yang ada di muka bumi ini sebenarnya terbagi hanya pada dua kategori.
Sebutlah apa saja, kita teliti-telitikan, sebenarnya hanya terbagi pada 2 kategori. Boleh nampak kalau saya gunakan ni? Boleh ke? Boleh. Baik. Baik, 2 kategori. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Baik, kategori yang pertama, ya, kalau kita dengar orang berdoa, ya, kategori yang pertama bolehlah saya ikonkan sebagai, disebut sebagai jalbul masalih. Saya ikonkan dengan right. Maknanya semua doa adalah jalbul masalih, maknanya adalah mendatangkan kebaikan. Doa adalah untuk mendatangkan kebaikan. Dan ada lagi satu yang saya ikonkan dengan begini, yakni disebut sebagai darul mafasid, yakni menjauhkan daripada kerosakan ataupun perkara tak baik, menghindari perkara tak baik. So semua doa yang kita pohon sebenarnya, bacalah doa apapun, imam baca doa apapun, sebenarnya kalau kita boleh bagikan, dia hanya terkategori pada 2. Contoh kita bangun tidur tadi, apa doa kita? Contoh bangun tidur. Apa doa bangun tidur? Allahumma barik lana. Ini doa makan, masya-Allah. Dalam ceramah tak sempat makan lagi kan, masya-Allah. Ya, keluar awal tapi nak buat perjalanan sesat, Allah Akbar, lewat juga, masya-Allah. Tu wish daripada malam tadi tu, make sure that line saya lebih bagus perjalanan tu kan. 2 kali. Masya-Allah. Baik, doa awal pagi apa dia? Alhamdulillah ladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur, ya. Alhamdulillah ladzi ahyana. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami. So, di sana ada doa sebenarnya, sebab kita sebut thanks kerana hidupkan. So, mendatangkan, ya Allah, waqina adzabannar sebagai contoh. Maka kategorinya adalah kat sini, whatever, apa saja. Baik, sekarang kita dah nampak kategori ini dalam konteks saya, tuan-tuan, anda, dan fungsi insya-Allah kita membantu manusia yang lain. Bantu manusia yang lain yang kita nak bincangkan dalam perbincangan kita pada hari ini. Apa benda yang kita boleh nak masuk dalam niat-niat sebelum kita membaca sama-sama surah Fatihah? Apa? Niat yang baik yang kita harap. Okey? Okey, alhamdulillah. So saya nak kategori kat mana? Mohon sabar. Okey, baik ya. Sabar. Ya Allah, berilah kekuatan sabar, kerana Allah sebut sabar, isbiru wa sabiru. Saya nak elaborate sekejap kawan. Okey, alhamdulillah, terima kasih, masya-Allah. Saya simpan itu insya-Allah. Saya simpan itu, alhamdulillah ya. Dalam-dalam makna-makna ni, masya-Allah, payah saya nak menguraikannya, masya-Allah. Sabar, apa itu sabar? Sabar Allah sebut dalam Al-Quran, isbiru wasabiru. Macam sama, isbir wasabir. Isbiru wasabiru. Okey. Apa itu sabar terlebih dahulu? Supaya nanti bila kita pusatkan ya. Okey, saya nak dalam buku yang saya suka baca juga, Body, Mind and Soul, yang cerita dia memetik kata-kata Ralph Waldo Emerson yang menyatakan bahawa kekuatan terhebat yang ada pada manusia adalah kekuatan spiritual. So, bila kita praktis hari ini, sebenarnya bila kita, sebab tu saya katakan kalau Quran kita baca untuk pahala, Bismillahirrahmanirrahim, tapi kalau kita mendalaminya secara mendalam, dia menjadi spiritual. Dan bila spiritual, kita sedang menggunakan kekuatan dalaman kita. Ini yang kita nak sebenarnya. Jadi sebab tu, walau bagaimanapun, oleh kerana kita minta, yang pertama kita minta sabar ya, dalam saya mengziarahi orang sakit ya, saya minta saya ni sabar. So elok kita faham apa itu sabar
Ya, sebab perkataan yang paling tak best didengar oleh orang sakit adalah sabarlah bro, sabarlah bro, sabarlah bro. Sebab tu masya-Allah kita yang kena sabar tu, apa sabarnya itu masya-Allah ya. Ada masanya nasihat sabar tu orang tak suka dengar. Betul kan? Semua orang tahu sabarlah, you tak kena okey lah kan. Cuba you kena tengok. Okey. So kita yang perlukan kekuatan ini sebab kita nak bantu orang. Kita sama je macam saya baru ni buat program untuk penyelamat apa tu Jepang penyelamat apa tu JBA. Itulah. Okey. Nak selamat taklimat menyelamatkan orang yang lemas. So orang yang lemas kita nak selamat, apa yang kita kena buat? Kita kena pastikan kita lebih kuat daripada dia. Sebab once kita tolong dia akan paut kita, dan pada masa tu kelihatannya bukan seorang yang bakal mati, ada dua orang calon-calon untuk mati. So sebab tu masya-Allah rupanya kekuatan diri dalam konteks kita masya-Allah nak bantu orang sakit, nak bantu orang lain, kawan-kawan kita, doktor nak bantu orang, kita semua nak bantu orang, mesti ada kekuatan. Baik, kita nampak tadi kekuatan yang pertama masya-Allah kita listkan sebagai yang pertama adalah sabar. Apa itu sabar? Lebih kurang lah tuan-tuan. Boleh kita muzakarah ke? Boleh. Menahan diri daripada sesuatu perkara. Menahan diri daripada satu perkara. Okey, kita definisikan, kita definekan dia. Sabar adalah menahan diri. Boleh? Okey. Ada tak satu-satu masa yang orang pernah kata, okey, sabar saya ada limit? Okey. Betulkah pernyataan itu ataupun apa sebenarnya? So kita perlu ada had sabar atau tidak ada had? Tak semua tahu. Kita pun tak tahu sabar ada atau tak. Kita tak tahu dia sabar tu ada had tak ada had. Lagi susah. Okey. Pada ketika itu saya kira the best adalah kita faham definisi sabar ya. Sabar apa tadi? Menahan diri daripada sesuatu perkara. Keupayaan menahan diri. Bukan menahan diri. Kita punya ability untuk menahan, that's sabar. Dan sebab itu adalah sabar tak ada had. Mana boleh saya tidak ada keupayaan. Saya pada setiap masa perlu ada keupayaan. Saya perlu ada keupayaan. Tapi orang kata kalau macam tu orang pijak kepala. Yes, saya kena ada keupayaan. Cuma bagaimana saya nak berhadapan dengan dia, itu persoalan nombor 2. Tetapi saya mesti ada sentiasa keupayaan itu. So keupayaan untuk menahan diri daripada sesuatu perkara. Sakit, mungkin orang yang kena kanser, bagaimana kita nak supaya masuk dalam dirinya keupayaan. Dan sebab tu Allah kata isbiru, maknanya you kena ada keupayaan tersebut. Datang benda, keupayaan tersebut. Wasabiru. Sebab yang mendatangkan kita sakit itu dia juga sabar. Tengok dalam Al-Quran ya. Isbiru wasabiru, sebab Allah gunakan atas wazan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'ala mufa'ilu mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun sabara yusabiru musabaratan wa sibaran musabirun musabarun sabir la tusabir musabarun. Sebab isbiru untuk kita, saya punya ability untuk menahan apa yang datang. Tapi Allah kata itu belum cukup. Wasabiru, sebab kamu kena faham, yang nak datangkan kamu sakit dia pun sabar. Kita bertinju dua, pam kena. Sabar tak? Dan dia tu sabar tak? Sabar. Dia ni bila nak jatuh ni, dia nak jatuh ni. So maknanya orang yang menyerang kita, mereka pun ada upaya. So kita kena lawan lebih daripada upaya orang yang menyerang. Nampak tak kanser? Dia adalah penyakit. Dan dia juga sabar sebenarnya nak sakitkan kita. Wasabiru, kamu punya kekuatan sabar kena lebih daripada kekuatan sabar dia, dan kamu akan menang. Itu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nampak tak? Sebab tu dalam sabar Allah kata isbiru wasabiru. Tak hanya cukup sabar, tetapi yang kedua adalah kamu ada keupayaan. Yalah, orang kata kita, dia sabar tak kata kita? Sabar. Faham tadi istilah sabar tadi? Maknanya dia nak sakitkan kita tu, dia macam sabar juga. Kata dia bersabar. Bersabar negatif ni, nak supaya kita jatuh tak? Tetapi Masya Allah,
Kita kena lawan dia punya, sebab Allah cerita tadi dalam peperangan, isbiru wasabiru adalah bila peperang, musuh pun nak kalahkan kita, dia kena ada upaya juga. Tetapi upaya kita kena atas upaya dia. Itu sabar sebenarnya. So sabar untuk diri saja, upaya tak. Tetapi kita kena tahu, kalau penyakit, kalau orang kata, dan kita mesti lebih daripada dia. Dan sebab itulah Masya Allah saya kira bagus kalau kita letak ni sebagai sabar adalah perkara pertama untuk kita menjarahi orang sakit. Okey, adab simple je, bukan susah sangat pun. Tapi hak dalam ni yang susah ni. Masya Allah, kadang-kadang Masya Allah tuan-tuan, Alhamdulillah sampai ada satu, orang kata network kan. Berapa ramai orang yang tidak sabar sekali ziarah, lepas tu cukuplah. Nak sabar pula tu untuk terus kekal istiqamah. Nak sabar pula dalam keadaan bantu orang kita pun sakit. Bukan senang, Masya Allah. Semua itu perlu pada isbiru wa sabiru. Okey, Alhamdulillah saya dapat tadi. Yang kedua adalah Redha. Alhamdulillah. Masya Allah ya. Semua tahap-tahap tinggi. Payah saya dalam kalau buat program yang memang memilih nilai-nilai, value-value yang memang ni high value ni. Ya, memang Masya Allah, betul ya. Saya buat training, biasanya kalau tu saya suka buat macam ni dulu supaya kita nampak kekuatan kita terlebih dahulu dalam bisnes. Tapi biasanya tak sampai tahap-tahap yang macam ni. Apa dalam bisnes kami nak untung, simple je. Okey, tapi of course bisnes nak untung kan. So senarai untung kat sini. Apa lagi tak nak rugi. Okey, senarai tak nak rugi, tapi di sini Masya Allah dia punya value dia Masya Allah the highest. So redha, apa itu redha? Menerima ketentuan Allah Ta'ala. Ya. Ha? Puas hati kot, lebih kurang macam redha Allah, Allah puas hati. Allah puas hati. Okey. Boleh? Ada lagi idea-idea lain? Just jangan, bukan ada satu. Mungkin kita gabung-gabung macam tadi. Kita gabung-gabung dan kita dapat satu kefahaman. Lapang dada. Ya? Lapang, rasa lapang dada. Okey, itu perasaan lapang dada. Kita punya state kita lapang dada. I feel lapang dada lah. Tak kisah. Tak kisah. Rasa cukup apa yang kita ada. Rasa cukup apa yang kita ada. Okeylah, saya kira semua itu bolehlah sedikit dipakai. Sebab redha adalah maksud yang pertama adalah accept. Terima. Acceptance. Kita menerima. Orang yang tidak redha dia tak boleh menerima. Itu yang keluar, why me? Apa aku wahai Tuhan? Kenapa aku wahai Tuhan? Tetapi tidak, bila dia ada perasaan untuk menerima, dia menerima ya. Dan sebab itulah untuk menerima tersebut, sebab itulah redha ni paling tinggi ya. Sebab Allah sebut dalam Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Sebenarnya tenang dalam hidup ni adalah bila kita menerima. Selagi tak boleh menerima, tak akan tenang. Bukan masalah sakit. Berapa ramai orang sihat tak tenang pun. Tak payah cerita orang sakit. Berapa ramai orang tak kena kanser pun, Masya Allah, hatta bunuh diri, Masya Allah ya. Saya dalam Usrah Nurani, saya bawa cerita yang memang berlaku benar di Sarawak ya. Di Sarawak, ada Sarawak ke? Sebab kalau dalam radio, dalam TV tak boleh cerita secara spesifik lah, sebab isunya lain. Orang tu cerita Sarawak lah, akhirnya point cerita kita tak ke mana. Kita cerita di satu tempat je lah. Tapi oleh dalam small group ni, Masya Allah ya. Sebab ni tak keluar TV kan? Tak. So maknanya kita bersiaran secara langsung, yang langsung tak keluar TV. Jadi Masya Allah, dia lain sikit ya. Ini private untuk personal Kenwork saja. Okey, untuk Kenwork. Tapi it's okay, tak apa. Maksud saya bukan keluar TV. Sebab ini adalah siaran langsung yang langsung tak keluar TV. Status dia. Ya, langsung tak keluar TV. Baik, semua yang okey, redha tadi, perasaan redha tadi ya. Redha. Menerima. Allah sebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki. Wahai jiwa, Allah kata jiwa. Maknanya jiwa ni adalah benda yang paling dalam diri manusia. Wahai apa yang paling dalam diri manusia. Kalau kita berinteraksi dengan ayat ini, kita cuba bayang Allah sedang cakap pada nun yang paling dalam daripada hati manusia. Wahai jiwa yang tenang, pulanglah kamu kepada Tuhanmu radiyatan mardiyatan. Apa itu radiyatan? Radiyah. Mardiyatan? Direda. Mardiyah. Radiyatan adalah dia yang menerima.
mardiyatan, Allah yang menerima. Tadi dia maknanya bertemu antara kita menerima. Kenapa kita menerima apa ditentukan oleh Allah, dan Allah melihat kita menerima, lantas Allah menganggap kita itu menerima apa yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini adalah paling kritikal bagi seorang manusia, nak menerima. Dan sebab tak menerima itulah akhirnya tindakan kita banyak salah. Patutnya kita boleh okey stabilkan. Sebab tu kita sekarang untuk diri kita, ya Allah, datang kekuatan redha, dan bagaimana aura redha itu dapat kami pergi pada orang yang kami bantu, insya-Allah. Mana kami pergi pada siapa, kami dapat bantu dengan aura redha yang ada dalam diri, ya. Sebab kalau tidak ada aura redha tersebut, masya-Allah, maka kemudian kita tak sedar, ya. Macam kawan kita lah, kadang-kadang ada masalah, ya. Dia mengadu bukan main, masya-Allah, ya. Tapi aura kita negatif, ya. Aku punya teruklah masalah. Apa dapat daripada kita? Pula ni dosa banyak kan? Masya Allah, tak pasal-pasal, tak ada dan ni itu dalam adab the don'ts yang memang kena jaga sama sekali, ya. Sebab bila orang bersalah, bila orang sakit, dia akan mu'alliqkan dengan dosa dia. Dosa orang, okey ni dosa apalah ni, Allah, dosa apalah yang sampai aku kena macam ni, ya. Dia tak nampak bahawa sebenarnya Allah sedang sayang dia, dan sebagai contoh. So, redha. Okey, baik. Apa lagi? Saya pilih dalam beberapa. Ilmu. Ya? Ilmu. Wow. Ya. Ya Allah. Besar dia punya skop ni, masya-Allah, ya. Masya-Allah, maknanya ya Allah, berilah kami semua yang ada di sini adalah ilmu dalam kami buat satu benda. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya, Allah akan yarfa'illah, Allah akan mengangkat, ya, orang beriman di kalangan kamu, dan orang yang beriman tersebut dia ada ilmu, dia angkat kepada beberapa darajat, ya. Sebab tu masya-Allah kita duduk ini pun saya kira adalah untuk memperkayakan lagi ilmu pengetahuan yang ada dalam diri semua orang, insya-Allah. Okey, saya senaraikan juga untuk ya Allah